Góðan daginn, Hákon Freyr heiti ég á Hofdinag og eigandi hér á Hofdinag Distillery. Þetta fyrirtæki var stofnað 2018 og við erum hérna tvö sem rekum fyrirtæki, það er ég og kona mín, og við erum hér allt í öllu í raun. 2018 var fyrirtæki sett upp, þar sem að fyrsta ári fóru raun bara í uppbyggingu, smíða á tækjum og innrætta húsið. En við sjálfur sér byrjuðum nú ekki 2018, heldur var ævintýri byrjaði raun fyrir svona 12 ára síðan út í bílskúr í Hafnarfirði. Þar sem að við vorum ég var þá í mikið að eima og brugga bara fyrir sjálfa mig. Og þar raun fyrsta varan búin til og tökum hana með okkur, höfum hana með í Rassvasanum þangað til 2018. Og það sem að þekkt sem Stuðlaberg gin í dag og orðið margverðlaunað gin. Fengið heilmikið af erlendum verðlaunum frá Bretlandi og Bandaríkjunum og Asíu, fengið það frá Sviss og fleiri stöðum. En við viljum meina það að okkar sérstæða séu sjálfur sér framleiðslu og eimingaferli okkar. Við eimum undir vakúmi eða lofttæmi, þar sem að við lækkum hitastig áfengisins töluvert niður og förum alveg niður í 30–57 gráður. Og þaðan kemur mýktin sem í raun afgerandi í öllum okkar vörum. Og ástæðan fyrir því að við ákveðum að fara þessa leið í eimingu þetta er svo þekkt fyrirbæri, vakúmeimingi sjálfur sér í heimabruguninni, þar sem að við nýtum okkur bara heitt vatn bara úr krananum til upphitunar. Ég tók í raun bara það sem að þekkti úr heimabruginu, en ég tók bara og sprengdi það upp í þessi risastóru tæki sem við erum með í dag, sem að anna 40.000 lítrum á mánuði ef þörfin til staðar. Og svo bættum við ofan á það og gerðum við full sjálfvirk. Þannig að það enginn sem stendur hérna og horfir á eimingatækin og meðan þau vinna, þau eru bara sett í gang í lok dags og svo fer maður bara heim. Og eftir eimingu lýkur þá slökkva tækin bara á sig sjálf og ganga frá sér. Sendur mann skilaboðum að þessu tilbúin. Þegar við tökum og framleiðum til dæmis Stuðlabergið, þá gerum við það í þessum tönkum. Stóri tankurinn 2000 lítrar. Og svo erum við einn lítinn sem að við setjum allar jurtir, krydd og annað í. Og svo sjálfsögðu tölvan sem að stýrir hringrásardælu sem dælir sjálfur sér vökvanum bara í gegnum litla pottin eins og tesíu. Skila vökvanum svo bara aftur upp í sama tank. Og eftir ákveðin tíma þá vökvinn tilbúinn til eimingar og þá fer maður og ítir á play og eimingin hefst. Og eftir að eimingu lýkur þá skilar eimingatækin vökvanum í næsta tank. Og þá hann orðinn glær og rosalega mjúkur eftir eimingu. Þaðan í sjálfu sér eina sem eftir að gera að bæta við vatni til þess að ná réttu áfengisprósentu með það sem gefið upp á umbúðum vörunar áður en henni pakkað. Við höfum einnig nokkra vörur sem við tökum og geymum á eggatunnum. Við notum Oloroso sherrytunnur frá Cascnolia á Spáni. Þetta eru tunnur. Þetta eru fyrrverandi sherrytunnur sem eru endursmíðaðar úr 30–50 ára gömlum 500 lítra tunnum. Og þessar tunnur sem við erum með í dag eru 250.
og henta bara okkar starfsemi mjög vel. En við sem sagt erum að búa til sem sagt serikask ákaviti og dökkt rom, hvítsaskur, sem allir eru að bíða eftir einhvern veginn. Og svo erum við gin líka á einnötinu. Vegna vinsældra á hvítsaski, sko, það er náttúrulega byrjað á sem sagt ljósaróminu, hvítsaskur, og það er eina varan sem sjálfsögðu í boði í dag, en vegna hve margir eru að bíða eftir dökkaróminu, þá ákveðum við sem sagt, og það kemur á þessu ári, og enginn veit þetta, við erum að koma með spiced rom líka. Já, svona til að brúa bilið þangað til að dökkarómi ekki með nögt. Og við höfum engan, við getum ekki sagt, heyrðu, þetta verður tilbúið eftir ár eða 2 ár eða eitthvað. Þetta sko, var bara tilbúin þegar við erum sátt með vöruna. Við erum ekkert að flýta ferlinu og fleygja út vöru sem við erum ekki ánægð með. Sérstaða íslenskrar áfengisframleiðslu er alltaf íslenska vatnið okkar. Ég meina, þetta er stærsti sölupunktur sem við bara getum átt í rassvasanum, sko. Þetta er, sem sagt, sérstaðan okkar er náttúrulega hreinleikinn á íslenska vatninu. Það er engin filtering eða engin auka efni sett í vatnið en eitt áður hann kemur upp úr kránum hjá okkur. Það er líka sem sagt náttúrulega basískt. Það er 8,4 á pH sem er sérstakt bara á heimsvísu. Við erum 2, ég og kona mín, Brynja. Og við göngum í öll störf. Það er ekkert sem við gerum ekki. Við búum til uppskriftina af vörunum okkar. Við hönnum útlit á flöskum og umbúðum. Við búum til allt auglýsingarefni okkar sjálf. Við náttúrulega hönnuðum og settum upp og smíðum þetta einingarhús. Tæki og færibönd og einingatæki, allt saman. Ég persónulega sé aðalega svona rekstur einingarhússins, það sem gerist hér innandyra. Brynja, hún sér sölu og markaðsmál og lætur sko hjólin snúast. Það sem framundan hjá okkur er áframhaldandi vöruþróun til þess að bæta í flóruna hjá okkur. Í dag erum við með gin, vodka, rom, hvítt, dökkt og krydda að koma og kaffilíkurinn sjálfsögðu. Og svo erum við með viskíframleiðslu á 10 ára plani hjá okkur. En til þess að komast þangað þá þurfum við eiginlega að stækka við okkur í húsnæði. Þetta er eiginlega orðið sprungið fyrir löngu síðan, þótt við séum nýflutt inn.